awanan ing lugot ning Indo kay kaopeng anak supling kang tinubo. Antik ka mong sibol amalati tulo malino dano maniyaman kang tuto. Kay kaopeng anak sukat mong danakan bubuktot da ka pa katangkad danangan. Detang sablang bagi aki kang kailangan banking kabait mo kawasang-wasang. Siyam kapang bulan at yan ang Indo mo dakal ng pasakit akaya biniye mo. Mengani biyang mateking pangabayot mo paulining sakit tayo mo magkano. Yan yang mi bait ka king yato mi sakwak malot na keka ing maputing unas. Ing kayang delanan di takapuyat penese na kekang mayong menanggasan. Kang masakit ka ating paramdaman karin bakit ganyan walang bra? Law-law. Upo muna. Saglit. Pagod. Okay lang. Gusto nyo pala may sayaw ako eh. Ninuring minuma ingaduang pisngi ko halat aliwa nunemo induko. Ikpa at Indo mo tutong pikabalwan ing tutulang martir king kapibabatan. Mayumong lugod da mayumong tagimpan dapoting ablas mo mapait nung misan. Potang matuwa na ka ating panamdaman karing ka kung takde ikaing kandungan. Bakong makayablas king kekang depatan hindung malkanaku ketiking sikluban. Pangako ko Indo potang mirate ka ako ing tumanod kagumning siping mo. Ako ing luminga sumawop mi bata ang daking kutkutan Indo iatad daka. Kakutkut mo Indo ako muli na ako layon kong lingapan detang kapatad ko. Uling nga una mo ing matuang likuan mo lumingap karela ita ng bilin mo. Kasakit na pala himamang mulila likuan mong anak mo ketiking masala. Nung akit mula mo may papanayos la paninintunan daing lugod mo karela. Nung datang ng Pasko ampong bayong banwa itak at tinapi baboning lamesa. Ela makapangan mi paglalawela
Kabut na tutulong luwa ka ring mata. Kasakit na pala, hingala ng matuwa, ala ng mamaplos, potang masakit ka. Ala ng dalungan, nung ala problema, ala na'y induko, ala na